Y en nuestra sección de Mundo Animal, con esta muñeca preciosísima, siempre viene nuestro doc de cabecera y es el doctor Edinson Alarcón, a quien le damos la bienvenida y como siempre es un gusto saludarlo, eso sí, con el saludo protocolario para recordarle a la gente que hay que seguir cuidándonos y no bajar la guardia porque el COVID está bastante fuerte. Muy buenos días, Damaris. Gracias por la invitación a la sección Mundo Animal. Hoy vamos a hablar de un temita que se llama tos de las perreras o traqueobronquitis, porque los cambios de temperatura nos afectan mucho la parte respiratoria de la mascota. Muy bien, y precisamente para eso que hemos preparado una ruleta con algunas preguntas más populares de esta enfermedad, que es la llamada tos de las perreras. Así que vámonos ya con nuestra ruleta y empecemos a ver cuáles son esas preguntas que tiene cargada para nosotras. Entonces, bueno, mientras ahí vamos cuadrando todo lo que tiene que ver con nuestra ruleta, cabe resaltar que, Doc, hay que mencionar, ¿la tos de la perrera es exclusiva para perros o también le puede dar a gatos? La tos de las perreras, como así lo dice, perros, exclusivamente para perros. A los perros, a los gatos también les da problemas respiratorios, pero son otras patologías y son, por así decirlo, otras bacterias y virus los que afectan a eso. Son diferentes, no los comparten los virus y las bacterias, pero la patología se presenta muy similar y se trata de una forma muy similar. Muy bien, pues ahora sí, vámonos entonces con nuestra ruleta, mientras Pía aquí se va acomodando. Vámonos con la primera pregunta. ¿La tos de las perreras se contagia a humanos? No se contagia en humanos y también quiero aclarar algo, que eso es un tema que vamos a hablar al futuro, es lo del COVID. La tos de las perreras se transmite por medio de respiración y esto no se contagia porque no son virus zoonóticos que son transmitibles a los humanos. Y tengan mucho cuidado con eso y mucho cuidado con lo del COVID. Después lo explicaremos. A las mascotas sí les da COVID, pero no tienen nada que ver con el COVID humano y la vacuna del COVID para las mascotas hasta hace 30 años. Muy bien, maravilloso. Luego hablaremos precisamente entonces de este tema para nuestros perros. Vámonos nuevamente con nuestra ruleta de preguntas. Y es la más importante, ¿qué es la traqueobronquitis infecciosa canina? Traqueobronquitis infecciosa canina o tos de las perreras es una enfermedad infecciosa que se transmite muy fácil de perro a perro. Las bacterias más comunes son la bordetela, los estreptococos y los micoplasmas, son las que más transmiten esta enfermedad y es una enfermedad que se puede adquirir muy fácilmente. Y ahorita más adelante explicamos cómo se adquiere. Doc, ¿por qué se llama tos de las perreras? Tos de las perreras porque el sonido, uno de los síntomas es como cuando nosotros tenemos tos. Entonces por eso es el sonido y porque esa enfermedad empezó a descubrirse es donde habían muchos perros hacinados, como por así decirlo, en criaderos, en todo esto, y ahí fue donde empezó a descubrirse este problema. Muy bien, vámonos nuevamente con nuestra ruleta de preguntas y tenemos, ¿cuáles son precisamente esos síntomas que se ven en nuestros perros? Los principales síntomas son lo que yo hacía, el sonido como si el animal estuviera tosiendo. También se presentan, por así decirlo, para que me entiendan, lagañitas en los ojos. También se presenta líquido dentro de la nariz, expulsándolo como un moco, aumento de temperatura, inflamación de los ganglios linfáticos. Tú tocas a tu perro acá debajo de la garganta y los vas a sentir inflamados, inflamación de la base de la tráquea, por lo cuanto el animal no puede ni pasar agua ni puede comer porque le duele, anorexia, fiebre. Estos son los principales síntomas y cuando ya él está muy recurrente, sin menester del fonendoscopio, tú escuchas el ruido en los pulmones, un ruido anormal. Uno dice como cuando están cerniendo arena. Muy bien, importante tener en cuenta esos síntomas, sin embargo ya los vamos a reforzar con esa plantilla donde van a mencionar y donde vamos a poder ver todos los síntomas que hacen parte precisamente de esta enfermedad que, ojo, recuerden, es exclusivo para perros, es la tos de las perreras y que afecta el sistema respiratorio de nuestros canes. Pero vámonos entonces nuevamente con nuestra ruleta. ¿Cuál es el tratamiento apropiado? Tratamiento apropiado. Hay dos tipos. Primero vamos a empezar por la parte preventiva, ¿verdad? Pero el doctor está vendiendo helado, no. Esta es la vacunita
La pueden enfocar acá, de tos de las perreras. Esta es específicamente contra bordetela, que es la más común en los perritos. Se aplica a los 2,5 meses de nacido, 3 meses. Ok. Se aplica para prevenir, por si le llega a dar a la mascota, pues no le dé tan duro la enfermedad. Hay una vacuna, Doc, perdóname antes de que sigas, hay una vacuna que se pone en la nariz de los perros. Sí, claro, hay una, también contiene lo mismo, lo que pasa es que yo no la manejo, ¿por qué? Porque uno la echa dentro de la naricita, el perro estornuda y el cliente, ay doctor, botó la vacuna. No, no la botó, con una sola gotica que se queda adentro, sirve, sino entonces yo la coloco mejor inyectada para evitar esos comentarios. Okay, perfecto. ¿Qué otras cosas podemos hacer para poder prepararnos para hacer ese tratamiento cuando ya nuestros... Tratamiento, si ya están los síntomas, listo, ya nuestro perrito tiene todas las perreras o traqueobronquitis. Utilizamos broncodilatadores. Este broncodilatador es a base de bromexina y guayacolato de glicerilo. Este broncodilatador a base de bromexina, eucalipto y sauco, viene mezclado. Homeopatía y viene mezclado con los medicamentos normal. Esto es para que respiren mejor, para que ellos cojan todas las flemas y me las expulsen. Este frasquito, esto es para activar el sistema inmune. A mí me encanta la medicina homeopática, después en un programa de esto. Eso se llama medicina ayurvédica. ¿Qué es la medicina ayurvédica? Medicina tradicional china, a base de esencias de plantas. ¿Para qué? Para activar el sistema inmune, porque la gripa es un virus y bacteria y tiene que salir del cuerpo activando el sistema inmune. La activamos con este tipo de medicina. Bueno, que al dueño no le gusta la medicina ayurvédica o al veterinario tampoco. Ah, fácil. Tenemos amoxicilina más ácido clavurónico y tenemos doxiciclina. Y si al perrito no le gustan las pastillas, pues les tenemos el líquido, cefradina. Eso hay de todo. Y ahorita más adelante vamos a explicar algo del tratamiento que es a base de inhalaciones. Con productos, aquí hay un producto que se llama bromexina, mezclado con más medicina homeopática, un producto que se llama Ingistol, que es para activar el sistema inmune. ¿Listo? Doc, de hecho hemos preparado también unas plantillas donde hablamos de algunas recomendaciones que podemos hacer en casa, que creo que también, si bien no tiene que ver con un medicamento en específico, sí son cosas o pasos a pasos que podemos hacer en el día a día y que pueden de alguna manera beneficiar a nuestras mascotas. Así que vámonos con esta primera recomendación. La primera, bañarse con agua caliente y que el perro esté dentro del baño. Y creo que muchos lo hacemos inconscientemente. Esos bañitos de vapor que nos damos en la ducha y que ese vaporcito también lo puede recibir nuestra mascota, es como si le estuviéramos haciendo una nebulización de alguna manera. Como una nebulización, eso ayuda a que se relajen todos los músculos del pecho, se relajen los músculos internos, se relaje todo y los pulmones funcionen mejor y expectore. Porque ¿qué es lo que necesitamos en la gripa? Que expectore, me bote toda esta mucosidad y al botar toda esta mucosidad me bota las bacterias, me bota todo y la gripa se va eliminando. Muy bien, vámonos con otra recomendación. No excedas el tiempo de paseos de una vez tenga mi mascota esta enfermedad. Claro, porque es que el perro no está respirando bien. Entonces, si excedemos el tiempo de paseo, el perro se me va a cansar, va a coger con ese reflejo involuntario y va a terminar vomitando, va a terminar sacando hasta el líquido del estómago, entonces puede producir úlceras, el mal sabor en la garganta y no va a querer comer. Muy bien, vámonos con otra recomendación. Evitar fumar cerca del animal. Es lógico, por el humo y la nicotina y todo esto, hay muchos perritos que les da cáncer, fumadores pasivos, igual que los humanos. Entonces todo esto me afecta lo que son las vías respiratorias altas y las vías respiratorias bajas. Vea, ahí como recomendación, pues el que quiere dañar sus pulmones que lo haga, el que quiera fumar que lo haga, pero pues no tenemos que hacerle daño a quienes están alrededor, como estos fumadores pasivos. Vámonos con otra recomendación. No pongas collares de ahogo para quienes de pronto tienen razas que son un poco más fuertes y que necesariamente cuando salen a pasear tienen el collar de ahogo, pues cuando se tiene tos de la perrera, pues mejor evitarlo. Mira el collar que tiene Pía. Ese collar y collares de ahogo no se puede porque únicamente quedan presionando lo que es la parte de la tráquea. Entonces cuando él tira,
le va a interrumpir las vías aéreas y si las tiene inflamadas, las tiene afectadas, pues se me va a complicar más. Entonces mejor los collares que van atrás aquí al pecho y no afectan las vías respiratorias altas de la mascota. Para evitar tener que hacer esto, cuando uno para el perro normalmente siempre ala, ¿verdad? Entonces evitar, y cuando se tiene precisamente esta tos de la perrera puede afectar esas tráqueas. Vámonos con otra recomendación. Y dice usar miel de abejas tibia con yogur griego. Bueno, las abuelas de nosotros, volviendo a las gripas, nos daban aguapanela caliente, nos daban miel, ¿cierto? Cuando teníamos gripa. Pues adivinen que la miel es el mejor antibiótico que existe. Pues nos estaban dando antibiótico y la aguapanela es carbohidrato, para que no necesitáramos. El yogur griego me ayuda para la flora intestinal y la miel es antibiótico, analgésico y antipirético. No hay que exceder las dosis tampoco, ¿no, Doc? No, porque si le damos muchísima miel, tiene muchísimo carbohidrato y cuando este perro está como súper imperactivo, claro, mucho carbohidrato. Muy bien, así que no exceder media cucharadita, está perfecto. ¿Otra recomendación? Vámonos con más recomendaciones. Incrementar el consumo de vitamina C y omega 3. Bueno, cabe aclarar, vitamina C para perro, omega 3 para perro. ¿Listo? Okay. Porque cogen los medicamentos de uso humano y se los dan. Y les voy a dar un consejito. No le den acetaminofén, no les nada de eso a los perros porque los matan. ¿Listo? Porque es lo primero que corren a darles. Muy bien. Y última recomendación que tenemos prevista para cuando nuestros animales tienen tos de la perrera, preparar gelatina con infusión de tomillo. Claro, la gelatina la pueden pasar muy fácil y el tomillo es un expectorante. Entonces sirve para eso, para que me boten las flemas. Muy bien, así que estas son algunas de las recomendaciones que podemos tener presentes precisamente cuando se tiene tos de la perrera. Por supuesto, la más importante es vacunarlos. Si los vacunamos, pues obviamente nuestros perros van a tener unas defensas mucho más altas. Y por último, pues viene el tema de la nebulización, así que Pía, ven para acá. Venga, Pía, hija. Venga, hijita. Ay, Dios mío. Ella es muy noble, sentada. Esto no les duele a los perros porque creo que muchas de las cosas que pensamos como dueños de mascotas, Doc, es que si le va a doler a mi perro, si se va a dejar, Para si nada. le genera molestia. Pío. Para nada, esto es indoloro. ¿Qué es lo que pasa? Ahí estamos aplicando medicamentos. El medicamento se va directamente a la mucosa, es absorbido de una vez, pasa al torrente sanguíneo y empieza a actuar. Esto es totalmente indoloro. Sí, que de pronto no les va a gustar de mucho como Pía que se está incomodando, pero ya después como eso empieza a sentir fritos, ellos se me quedan quieticos y ya. Más o menos dura de 10 a 15 minutos este proceso. Ahorita es una demostración, pero son 10-15 minutos para que él actúe y me ayude tanto para el sistema inmune como para que Pía empiece a botar las flemas. Las flemas las puede botar, ya sea por la nariz o las puede botar por la boca. Unas flemas blancas, quiere decir que es todo este líquido que está acumulado en pulmones. Muy bien, Pía, eso, buena niña. Y pues ya saben, siempre hay que acudir a nuestro médico veterinario. Siempre hay que buscar la ayuda profesional. Doc, ¿cómo te encontramos en redes sociales? En redes sociales me encuentran como tienda de mascotas Magui, ya sea en Facebook o en Instagram. Y antes de despedirnos, quiero darle un saludo muy especial a la señora Rusmendi Valenzuela, que no se pierde el programa en Lebrija Santander, ella es mi tía. Un saludo y un beso. Ay, un abrazo entonces para la señora Rusmendi, de todo nuestro equipo de trabajo de El Café de la Mañana. No se preocupe que aquí le cuidamos bien a su sobrino. Bueno, Doc, que esté muy bien. Gracias.